Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye mwiriwe. Izina ni Feliciano Bankunguka. Duheruka kubashikiriza ibiganiro bijanye no kuraza iswa. Turababwira icitwa umugina, turababwira yuko imigina iri ubwoko bubiri, hariho imigina utabona ko idunduruye, hakaba n'iyindi migina ibonekesha ko idunduruye, ugaca ubona hejuru uti urya n'umugina. Twagira rero tubereke ahari umugina udunduruye. Bwa mbere twaberetse ahari umugina utadunduruye, udafise ikidunduri. Abana rero bacu hariho aboba bari ahantu bavuga ati mbega umugina ni igiki? Twagira rero tubereke ico bita umugina. Umugina rero naha, murabona iki kidunduri, aha rero abantu niho bazoza kurondera iswa. Kugira ngo umenye yuko umugina ukomeye, kuko umugina urashobora gupfa, uraba tuno tunogo, twarababwiye ingene batwita, utu rero utubonye uca uvuga uti umugina urakomeye, iswa zizoza. Urabona yuko batanguye kuzana ibihunda kugira ngo bazoce bawubakira, barazanye n'uduti, barubakira rero, hanyuma bagaca bimba utunogo aho iswa bazozitegera. Hejuru rero bazosakara, bamaze gusakara baca basigaza udutoboro ahahimvye ibinogo, hanyuma iswa zoca ziza aha bace bazitega. Nuko rero murabonye ico twita umugina. Aha hejuru murabona yuko biboneka yuko iswa zizohaza kubera twa dukoko bita twinyamuda canke ibikenya biriko birubaka. Hariho n'irindi jambo bita umugina, tuzoribona. Umwanya rero reka ikiganiro tukigarukirize ngaha, nkaba ndabashimiye mvuga nti tugire amahoro.